مرحبا بالزملاء في المحك الوطني العالي للشبه الطبي. Aujourd'hui, on va entamer le deuxième cycle de formation. Le cycle de formation concerne l'accueil au milieu hospitalier. La formation s'étale sur 5 cycles de formation. C'est le deuxième, راح يكون واحد في الموis de septembre, واحد في الموis d'octobre, واحد في الموis de novembre باش نكملوا la formation. C'est un programme qui a été initié par le ministère de la Santé. الوزارة مبدأ أهمية قصوى هذا البرنامج. البرنامج هذا صدير البروغرام تاعو خذوه منا من المعهد باسكو يا اون اني ديجا درنا صدير باتنا ولا لانستيتو تاع باتنا a été choisi comme site pilote de pour cette formation. بعد الترافاي تاعنا il a été pris en considération وتقريبا البرنامج الوطني اللي عدوه على حساب ce qui a été fait au niveau de l'institut. Bon, vous allez travailler pendant, je ne vais pas m'étaler bzaf, vous allez travailler pendant 3 jours avec notre équipe qui est composée de M. Bouhouira, M. Bournan, Mademoiselle Bouakar, Madame Ben Hassin, M. Ramadan, Madame Slami, où tout le groupe est sous la responsabilité ou là sous les comment dirais-je, les chapeautés par M. Ben Hassin, à qui je rends un hommage parce qu'il est toujours avec nous, il est toujours partie prenante de la formation. Ranan, en quelque sorte, Ranan استفادوا منه. نتمنى لكم ان شاء الله التكوين اللي راح يدوم 3 ايام، نتمنى لكم ان شاء الله التكوين يكون مليح وتخرجوا بمعطيات. va essayer peut-être في la dernière journée اذا كان monsieur le DSP est libre avec quelques directeurs d'établissement نحضرهم معنا باش نديروا la clôture en même temps يحضروا les recommandations باش تعم الفايدة parce que c'est une formation. C'est vrai que راكم هنا مي ماذا بينا يستفادوا منها les paramédicaux اللي راهم au niveau des établissements. C'est pour cela رانا ما جبناش les paramédicaux كامل، جبنا غير les responsables. On a un sujet à dire. ندو la parole monsieur رمضان، مدام سلامي، monsieur Ben Hassin، بعد نعملوا على الانطلاق الرسمي تاع التكوين. تفضل الشيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بالجميع. يعني هذا شرف للمؤسسة، شرف لنا. انتم يعني هم الأسرة الشبه الطبية اللي مازال يعني نحملوا المشعل كما نقولوا حنا باش نغيروا شوية من المنظومة الصحية. هل لا ريزون كما قال لكم مسيو ديريكتور، لا ريزون pour laquelle nous vous avons invité aujourd'hui parmi nous et je vous remercie beaucoup d'être présents. Vous honorez la présence تاعكم nous نحاولوا ننسقوا مع بعضنا parce qu'il va y avoir 4 chapitres. نحاولوا ننسقوا مع بعضنا باش كما نقولوا حنا نوصلوا للهدف اللي ترصته وزارة الصحة فيما يخص هذه الأيام التكوينية. يعني هذه ماشي حاجة جديدة بالنسبة لي كأسرة شبه طبية، حاجة قديمة. وشنو لازم التغيير، لازم لا ريفورم.
الوقت ولي زيرجونس نتاعنا يبقى برك، المؤسسات الصحيه تبقى هك، وبالتالي ارتأت الوزاره باش تدير هذه الايام هذه الايام التكوينيه باش نمدوا نفس جديد للمؤسسات الصحيه وللمراكز الاستشفائيه. هذا هو الهدف من هذه الملتقيات، وان شاء الله نملوا انه يعجبوكم هذه الملتقيات ونخرجوا بنتيجه يعني اللي تشرف المؤسسات الطبيه الكل، المؤسسات الاستشفائيه الكل. une deuxième fois ميرسي d'être parmi nous ويعطيكم الصحه، ورايحين نخدموا مع بعضنا باش نوصلوا كما قلت على الاقل بلوز او نغيروا شويه من النظره نتاع المجتمع لي زوبيتو تاعنا. Je n'ai pas beaucoup de choses à ajouter, tout simplement ce qu'ils ont dit notre directeur et mon collègue M. Rondin. Ce qu'on attend de vous pour la formation, ce n'est pas quelque chose qui est pour vous, c'est quelque chose qui est connu par nous tous, mais tout simplement, je ne dirais pas que ça ne s'applique pas, mais même appliqué. Et ce n'est qu'une formation, un rappel à nos paramédicaux, à nos collègues, bien sûr de reprendre et de mettre à jour l'accueil orientation qui bien sûr aujourd'hui je dirais même qu'elle est absente là au niveau soit bien sûr au niveau des urgences ou là au niveau des services. Bon, c'est pour ça qu'au niveau du ministère il est bien sûr à cheval sur ça. Ce n'est que des rappels qu'on est en train de faire, et c'est sûr que si vous êtes là, c'est pour vous entendre, vous écouter après, et c'est un besoin peut-être d'avoir des formations des formations continues, des connaissances. Et justement, on va voir ensemble pendant les 3 jours une formation bien sûr qui comprend 4 thématiques sur l'accueil, les relations soignants-soignés, sur la communication et sur l'éthique déontologie avec notre équipe enseignante. On est là pour s'écouter, pour qu'il y ait des échanges entre nous, parce que vous êtes sur les terrains, nous on est là, on est loin. Peut-être que maintenant vous êtes les déplacés pour nous apporter quelles sont les contraintes, les obstacles qui ne vous laissent pas réellement réaliser de l'accueil et service au niveau des établissements de santé. Merci. Merci, monsieur le directeur. Bonjour, salam alaikum. C'est toujours un plaisir d'être parmi la famille de soignants, parmi notre famille. C'est toujours un plaisir. Quel que soit notre âge, quel que soit le lieu, quel que soit le temps, c'est toujours un plaisir. Alors, je vais aller directement dans le vif du sujet, l'accueil. Nous allons vivre ensemble pendant 3 jours autour de cette thématique, l'accueil. L'accueil, l'accueil, l'accueil. On parle toujours, mais on n'améliore pas l'accueil. Qu'est-ce que c'est l'accueil? Pourquoi il y a des problèmes d'accueil? Qu'est-ce qu'il faut faire? Comment faire? Autant de questions que nous allons répondre ensemble avec le peu de moyens qu'on a à un problème vraiment épineux et pertinent. Il faut dire ce qu'il en est. On ne va pas encore retourner la plaie qui met le couteau dans la plaie, parce qu'ils les soignants, mais كان كاين مشكل في الصحة سيني فاوت ريفيو باراميديكو ديما. Alors il faut qu'on essaie de lever ou de lancer un défi pour dire qu'il n'y a pas que nous dans la santé. Il n'y a pas que nous. C'est vrai, nous sommes le gros des effectifs, mais il n'y a pas que nous dans la santé. Il y a toute une armada de spécialistes, de professionnels de la santé qui ont une part de responsabilité. Je ne vais pas encore m'étaler sur ça puisque nous aurons 3 jours à débattre de ça. Mais une chose est certaine, le premier diagnostic qu'on a fait au niveau de la santé, que beaucoup d'experts ont fait, c'est qu'il y a trop de techniques et peu de relationnels. Dans nos hôpitaux,
On fait trop de techniques, mais on fait peu de relations. نهار طول احنا غير نبيكيو نبريلفيو ونديرو des examens, que des techniques relationnelles. C'est ça aujourd'hui la problématique au niveau de nos hôpitaux. Pourquoi il y a trop de techniques et peu de relations? Alors nous allons ensemble pendant 3 jours renverser la vapeur. Comment développer beaucoup plus de relationnel sans abandonner les techniques. Sans abandonner les techniques. Mais il ne faut pas qu'ils nous dominent. Dans les pays du monde maintenant, dans tous les pays du monde, les soins courants sont devenus presque... ça passe inaperçu. C'est un geste qu'il faut faire automatique, mais 80% de leur temps, ils s'occupent beaucoup plus de la relation, de la communication, de l'information, etc. Alors à nous aussi d'être à la hauteur, d'élever le niveau de là, pour permettre à nos malades de passer d'agréables séjours parmi nous, dans nos hôpitaux, ou bien au niveau des consultations externes. Voilà, moi j'ai entamé d'emblée le débat. Nous allons nous retrouver tout à l'heure dans la salle de travail. Je vous souhaite bon courage. Encore une fois, c'est un grand plaisir d'être parmi vous. Merci. نشكر الزملاء اللي دخلوا سواء نظام الاسلامي والسوداني ونعلن رسميا عن افتتاح الدورة التكوينية الثانية. Alors nous allons passer directement à la salle de travail au niveau de ديكلاس. Alors البرنامج تاعنا واش فيه؟ فيه نتوما تخدموا شويه وحنا شويه. نبداو دايما tous les jours نبداو des exercices. Nous allons vous répartir en 3 groupes, تخدموا en 3 groupes, des exercices باش تجيبوا à peu près votre expérience du terrain. واش كاين في التيران واش كاين اللي نظمت الوزاره ضروري نتعلموه باش نحسنوا الأكل. Donc on aura des exercices, et on aura des exposés. Les animateurs ici, chacun a un exposé à faire, suivi d'un débat pratique, Une responsabilité, c'est pas quelque chose de facile. Une responsabilité, c'est d'abord une présence. À tout moment, une présence في الميدان في كل ميادين لازم الإنسان يكون الحضور تاعو مش غير فيزيكمون mais physiquement et en même temps sur le plan rendement, sur le plan connaissance, sur le plan partage, sur le plan échange et la paix. Alors nous allons donc d'emblée être rigoureux sur la discipline, sur la gestion du temps et surtout qu'est-ce qu'on va avoir comme bagage pour le retransmettre sur le terrain. Parce qu'à la fin, nous allons vous donner des CD, des CD. Chacun de vous va prendre un CD, تروحوا القطع تاعكم من الضروري تهزوا الشيء اللي درناه هنا توصلوه لي باراميديكو. نون سيرمون توصلوه لهم مي ميم طون تسهروا على تطبيق. سينو ما عنده حتى معنى. ما عنده حتى معنى. اليوم رانا نقولوا في الجزائر من وزاره وهبط المواطنين كامل تاعنا نو سون با كونتون دو. Tous les citoyens ne sont pas contents du système de santé. À qui la faute? نناقشوا مع بعضنا. وين مسؤوليتنا احنا؟ en tant que paramédicaux, en tant que responsables, وين مسؤوليتنا؟ والاخرين كل واحد يحدد المسؤولية تاعو. Alors donc 3 journées pleines, matin, plutôt continue, séance continue jusqu'à 1h30, 14h, نتبداو الربع. Les thèmes qui m'ont dit déjà les collègues, le double l'accueil, le premier thème c'est l'accueil et l'orientation des usagers. Le deuxième thème c'est la communication, l'information et la communication. Le troisième thème c'est la relation soignant-soigné. Et le dernier thème c'est tout ce qui est législation, éthique, déontologie, secret professionnel, faute professionnelle, tout ce qui est يهم الحياة اليومية تاع لي باراميديكو اللي نعانيو منه كثير en tant que باراميديكو ساعات ما نعرفوش الحقوق تاعنا ولا الاخرين ما يعرفوش الحقوق تاعنا
ونعفسوا في بعضنا الكل، واحد ساعات يخلص في بلاصة واحد، ساعات المظلوم هو اللي يخلص والظالم هو اللي libre dans la nature. Alors لازمنا نتفاهموا مع بعضنا طونك ريسبونسابل باش دابور نحميو بعضنا. باش دابور نكونوا عندنا سلاح. Il faut avoir des connaissances pour pouvoir répondre à quiconque. Celui qui n'est pas armé ne peut pas mener une bataille. اللي مش مسلح ما ينجمش يدير حرب. حنا الدار نتاعنا سي لا كونيسونس. سي العلم. بلا لو كونيسونس يحقرونا. انا جو توجور دي سا باراميديك. ما لازمش نخليهم يحقرونا. وباش ما يحضروناش نكونوا مسلحين بالعلم لي كونيسونس بالسافوار فير بالسافوار ايتر الى اخره. هادو لازمنا نتحكموا فيهم. الوغ تو سويت باش نبداو راح نبداو دابور سكون ابل دايما في لي رونكونتر تاعنا كيما درنا في لا سيسيون اللي فات راح نبداو بين سكون ابل ان ديبا ليبر. ديبا ليبر كيما تبغيو نتوما سوا حر اوتور دو لاكيو دي بروبليم بصفه عامه علاش ناخذ نفرغوا قلوبنا نفرغوا قلوبنا باش من بعد نجانبوا tout ce que nous allons dire pour passer directement au concret. Alors soit كل واحد اللي يحب يضرب الكلمه يهضر والا اون في ان تور دو تابل ونسكت ومن نقدموا رواحنا نعرفوا بعضنا نقدموا بعضنا الوغ باش شويه لا ريلاسيون تاعنا ما تبعدش شويه نسبي كل واحد يسمى في الاخر نفتحوا شويه بعضنا. الوغ تعرفوا ديجا ليكيب بيداغوجيك اللي عندنا دانيماتور عندي دو غوش ا دروات مدام بن حسين اللي فورماتيس ساج-فام مدموزيل بوعكار اللي ريسبونسابل ديبارتمون دي ستاج دو l'Institut, M. Bourounen, professeur d'enseignement paramédical, M. Bouhouira, professeur d'enseignement paramédical, M. Ramdan, également professeur d'enseignement paramédical. Madame Slami, vous la connaissez, elle est directrice des études et des stages au niveau de l'Institut de la formation paramédicale. Ça, c'est en ce qui concerne l'équipe d'animatrices, plus chargé de l'audiovisuel, l'audiovisuel. Allez, c'est l'équipe pédagogique. Alors, nous allons passer, d'une manière générale, un petit débat, d'une demi-heure, une demi-heure. Alors, نفتحوا الكلمة. Allez, alors كل واحد اللي يتكلم يقدم روحه ويقدم المؤسسة تاعو باش نعرفوا بعضنا وانتم تعرفوا ثاني على بعضكم اللي ما يعرفوش بعضهم تعرفوا بعض. تفضل سي السؤال la question quand est-ce qu'on va se préoccuper de la formation de l'accueil, des agents d'accueil? Parce que d'abord, si on a une formation, c'est arrêté. Donc, on a l'accueil orientation des agents d'accueil qui sont formés. On a des établissements. Par exemple, la grade ATS, l'agent d'accueil, tu vas avoir des difficultés. باش انت تحط لها الولاد وحدين لاكاي هما يحشموا باش يريحوا في لاكاي كيفاش نديروا لا فورماسيون هذه ماشي باش صاحب سيتي الى بريا ماشي علاش شكون اللي يزيد ولا تور دو طاب لا تور دو طاب لا الناس كتفوت مدام صافا تفضل درت لا فورماسيون هذه بصح ما بان عليها والو لي زاجون اللي داروا لا فورماسيون كل خرجوا ما فهمناش كيفاش المشكل ما في التكليم تاع الاجون داكور لازم يكون ديباتر راه يمشيو لي بروبليم تاعنا لا كاين البروبليم تاعنا وين البروبليم تاعنا مع لي مالاد يجيوك لي مالاد مادام عطاتهم الوزاره عطاتهم الفو فير يجي داخل يقول لك مادام نعطي لي باغ اكزومبل التروماتومين تنعم وتقول له حملنا يتلاح لك يعطيك كف تهضر معاه تولي في المشاكل تروح للمحكمه ما فهمناش كيف راكي هذيك الدار
Madame, vous êtes infirmière? Je suis sage-femme, surgeon général. Oui, non. Ah, c'est des... كيفاش؟ النوم تفضل. شفت سيرفيس تاع لابري كلينيك تاع الزوت. عندنا مشاكل بزاف. صافي. لا. عندنا مشاكل في المعدل هذا الشاب. مهما تقدم مليح مهما تقوليش بصح ديما يسبك يسبونا يديروا لنا حاجه ديما ماناش ملاح. زيد يعيش السجلات محمد بودابري تقريبا نفس المشاكل اللي قطعوا الزملاء. يعني انا ما عندناش اسماء وبال مؤهلين ديال مثلا كيما تاع لي زاجون كاين ما كانش كيما اللي عندي مثلا كان تاع الطايبي تخدم نسبه السويره وتروح نسبه فيها هنايا انفورماتيك قريت بياماني زاجون كاين في الصحه اسمها لا كاليتي النوعيه تاع اللي يوجهوا كذا ما عندناش الانسان يحب يعرف قال مثلا مرض بروبليم شي كار من ميديكال يوريونتي كذا اسمها هذو ما كانش لي زاجون كومبيتون في العالم وتقريبا لا كاين تقريبا الناس كل لا كاين قدام من لاجون سيكيوريتي واش يعرف قال مثلا فيرمي تقريبا الناس كلها تعاون ما كاين وإلا ما تتعب بالبيرو ديال لا كونسيطاسيون سقسي طبيبه تقول له دير لي حتى الطب المدنيه هضروا مع المرضى قلبوا في راسي يقول له كيما دير لي ديسي ولا دير تريكلي ولا تريكلي هذا هو ما يعرفش مسكين الحاجه هذه يقول لها يبقى كيسمون البوزير يقول لها وين ما يهضرش معك قال مثلا هذا تعيار تاع كذا ولا روح للمقبر من ساعه تعطيه رابط تعطيه هو تكتب له سلوك تقول له هذا لي ديسي اسمع راه نبداو من الطبيب من طبيب ما كاينش توجيه يدير له ورقه يكتب له فيها كيما دير لي غليسيمي وهكذا هو غليسيمي واش معناتها الناس مش معنى مالاش حنا قال مثلا الاولياء تاعنا راهم مطفين وراهم قال مثلا قارين داروا ميديكال حوايج ماشي طلع غير قال نورمال توجيه يبدا من الطبيب قال ما عندناش حنا قال لازونس متخصصين تسمى كل تعاون مع الله كاين حتى في المستقبل ان شاء الله على الزاجون شكرا يعطيك الصحة. شوف اسمع باش نوجهوا شوية المناقشة تاعنا. لاكاي ماهوش التوجيه. ايوا ماشي غير التوجيه. لازم نناقشوا لاكاي حقيقة الاستقبال تاع الإنسان. الاستقبال يعني التكفل تاع الإنسان. ماشي غير لاكاي سي اورينتي يوزجوا يبعثوا هذا ماشي في الحقيقة ماشي خدمة الأخلاق. نبقاو نناقشوا. لازم نناقشوا حقيقة لاكاي يعني تاع التكفل بالإنسان. تكفل الانسان يجيك ضيف في دارك ماشي غير باش توجهو يروح للطواليت ولا يروح للشمبر جايك ضيف للدار في البيت الدار من جميع الميادين سي صالح تفضل اسي ما سمعتكش بغيت السابق حاجه شاف البلاك تفضل والله الأوطون كان يشد البلاك وهو ما عنديش ولا راسي عليه مي الناس راهي تدخل يجي كيقول لك انا تاعي راسه قاطن يحب حتى يدخل يشوف وصل لدرجه انه وين يقدر يسير يدخل والله راك واحد تاع اون فاس تشكي كل يوم طفل محروم كل يوم يعني اذا رايح مثلا رايح كل يوم ربي احنا نشكيو وهو يشكي صح احنا ما جايين باش نشكيو احنا جايين باش نساعدوا الناس وما خداماش نساعدوهم كل واحد عنده حق ان شاء الله نبداو ببعضنا نبداو شويه ان شاء الله كل واحد عنده تجربته ونبداو ماذا بينا شاك سيرفيس في البورطاي تاع السيرفيس كاين اجر احنا ما عندناش غالب تسمى اي مشكل يقول لك عيط باش تسافر عيط باش تسافر السيرفيس هذا فيتو
يخدم كل شيء، يخدم بالبيتي، يخدم مع الساس، Alors, nous devons نزيدوها لينا بحال تفضل. شي يسأل الله يبارك فيك. كاينش؟ تفضلي. أنا حاجة اسمها بريبار علاه ديما لا ريسبسيون يحطوها alors que la réception لازم تعرف يعني لازم غادي نبدا ديال الطريقة. نورمالمون ديك الشغل لازم ماشي نورمال. هذا راه يعني غير هذا المشكل ديال العطور ديالنا اللي يبدو أنا شوية أنا شوف ساعات المرا يحضروها هكا الراجل كي يشوف الراجل بديها زيدي شكرا. كيقولوا لنا الانترنيسيون انا ما فهمتش التام كيما راكم تهضروا عليه. انا التام انا لازم نسمع يهضروا بلاتي راهم يهضروا على لا سيكوريتي. انا فهمت لاكاي باللي كيفاه كيجي المريض كيفاه تهضر معاه كيفاه تتعامل كنحسب التام ماهوش كيما الاخر. انا بان لي انسان كيدخل علينا نهضر كيف راني نشوف واش راه يصرا في لي زيتابليسمون تاعنا. يدخل المريض نهضر راح نهضر راح تحسبوني حندافع على المريض مش حندافع على المريض. انا بان لي كيدخل المريض يقول صباح الخير يبدا يقول صباح الخير نعم واش يخصك يقول له بغيت حنا ديجا نروحو ديجا نتمشي للخدمه مع يدخل واحد يقول لنا السلام عليكم راه انا ما نخدمش وراهو لابو ما نخدمش لابو راه ما عليش انا ما نخدمش لاكاي. انا بان لي كامل فهمت كيفاه هذا المشكل نهضروا عليه صح كما قالت هذاك الراجل هذاك قال لك نضلوا نشكيو هذيك كي تكون اورغانيزاسيون بين الاداره وشي هذيك الاداره مثلا مع الوزاره مثلا يطلبوا قداه لاجون سيكوريتي وشكون يحطوا بصح انا بانت لي التام تاعنا يهضر كيف نستقبلوا المريض كيف نهضروا معاه كيف اي مريض حطوا باباك حطوا امك حطوا المراه حطوا راجلها راجل حطوا مرته بنته اخته. انا بانت لي كي انا نهضر الصراحه نخدم سيدايات في الماتيرنيتي رانا في البياج تاعي توتا يجيونا ساعات تاع على بالهم هنا تاع باريكا كيجي يبدا يعيط كي تعرف تهضر معاه وتستقبلو وتقول له استنى صح لازم تكون عندك تعرف كيفاه ساعات تستعمل انك تكلحو وتهضر معاه يتكلم يهضر معاه يهز المريض تاعو يروح يديه وين لازم يديه. حنا الله غالب كاين حوايج يحكموا فينا كاين العرف حنا الجزائريين شويه خشال مع ندخلوا ايام بعدا نبداو نعيطوا لا الطبيب راهو المريض يبغي يهضر هو مع الطبيب يبغي يهضر هو مع اللي داير الطيار يبغي يفهم. انا نحط روحي اللي كي نكون مريضه ونروح في بلاصه نشتي يشرحوا لي انا الحاجه اللي نخصوها حنا اللي خاصه صحصه عندنا علاه الغرب مطور علينا. الغرب كي تروح تدخل ما تعرف البروفيسور من الطبيب من الفرملي ما تعرفهمش. حنا والله واحد يكون عنده طفل قراد كي يهضر مع واحد يبدا يقول له ما تهضرش معايا الاساس علاه دخلته وعلاه درتو. انا بنتي هكا فهمت التام كيفاه تعود عندنا لا كومونيكاسيون بيننا وبين المريض كيف نهضروا معاه وكيف نتعاملوا معاه باش هكا تنجح المؤسسه هذيك من بعد كي تعدى واحد وكاين اجراءات بدا دير رابور هذيك انا كانت لي داخله في السيكوريتي وفي هذيك حنا الدوله راهي كي تقولوا نتوما في حاله تراقش شوف باش يجي واحد حنا نتمناو يكونوا عندنا واحد دوز اجون مثلا تاع السيكوريتي نتمناو في لاكاي كل المراه تستقبل النساء والراجل يستقبل الرجال نتمنى بصحابو وامنيات بصح انا فهمتوا باللي كيفاه كيدخل المريض كيفاه يلقى البشاشه. انا بانتي اي انسان فينا كي يلقى واحد يهضر معاه مليح مستحيل يعيط عليه بس كي يلقى واحد يشنف يدخل المريض تدخل ما تلقى حتى واحد يستقبلك كيما تلقى حتى واحد يستقبلك هذاك اللي تبدا تخبط والله الطبيب المريض تاعي عندي نص ساعه وانا نستنى واحد ما جا شافو عندي ساعه كتبوا عليا البيرو واحد ما دارو عندي ساعتين اللي عطاو ولا راضي واحد ما دار عندي ساعه باش يدير البرا على طرف البرا باش يجيب باش يديروا على نهضروا هي شوف راني باراميديكال بصح نهضروا صح انا مانيش نعلمها بصح قليل والله قليل ملي يجري عند المريض ويزيد بصح كاين ديال بصح
كي يدي واحد البارون تاعو في ربع ساعه يخدم يجي يخرجوا كيجي المريض ما يديروش هكاك هو التكافل اللي دابا كيما هذا هو التكافل اللي دابا كيما في فرنسا كان زور بان لا كونسلطاسيون عند جينيراليست حنا تاع بلاش مصدر ديال البراو ديال كذا ولا هذا هو المستوى تاعنا انت راه كتقول لي مثلا التكافل ماشي عياش ما نديروش انا نطرح سؤال برك كي ريسبونسابل كي ريسبونسابل دو لاكاي كاين اساس ايكولوجي كيجي قادر هو يقدر لك المشكل ديال البيبي مع الدخله تاع المريض واحد هذا المريض واحد كيجي داخل كل سوا على لاصال ديرجونس ولا كل سوا لي سيرفيس راه يلقى ديما توجور يجي مثلا يجي عاك واحد الناس طابليين نلقاو سيرفونسابل طابلي يقول لها مدام راه الطبيب يروح طور ديريكتومون هذاك الطبيب وراه تقول له اسكو صح اللي بيان اورينتي هذا اسكو راه لا شيرورجي اسكو راه الميديسين اسكو راه يدير الراديو شكون هذا اللي راه ريسبونسابل اسكو الدوله دارت فورماسيون صح الناس هذو كاينين ناس ريسبونسابل عندهم النيفو عندهم مانيش عارف انا يعني. واحد يقدر يقرا لك يبدا تاع اورينتاسيون بتاتر قادرين يديروا تزياس فيها هكذا ولا كاين وعلى هذا واش راح نقولوا له حنايا عاودنا نعيط للشيف سيرفيس نتاع الراديو نتاع البوليكلينيك قال لك سي حنا عندنا وشكون اللي قال الكاع اساس قال لهم واش ما يديروش هنا روح لسليمان علي روح يديروا لك الراديو يبان دوك حنا شكون هو ريسبونسابل هنا في لاكاي اتياس قال لهم حطوا اتياس جابوا بنات مانيش عارف انا اون بارونتيج بس نوسي فيهم والله مانيش عارف شنو النيفو تاعهم حطوهم لهيه واش دار جايه كيما هكذا وكاع كي يوصل واش تقول له واش عندك واش بيك وراك راه ما كاينش هذاك مرحبا بك وصباح الخير خويا وتفضل واش ما عندك ولا ما كانش يبان دوك واحد البروبليم شكون هو اللي يدير لاكاي اسكو نديرو انا اون طون سو كادر يديروا الانفيرميي يديروا لو ميدسان اوني توس ريسبونسابل ندير لونطري تاع المالاد يدخل ليطابليسمون انا ديجا المالاد كيجي دقيق الباب كامل كل نزلت تفتح عليه الباب يدير معاه هو راه يورينت هو راه على لاكاي ما عندناش لاكاي هنا ما نكذبوش على رواحنا او الزملاء دروك واش قال لك يحطوا لينا وحده طفله هنايا جاي لها هاتفو كاع واش راه دير لا هذا الماتش هز البورطابل تاعو دير فيسبوك ودير واش راه دير ولا هو المشكل فريمو هذيك اللي راه حاطه انت في لاكاي راهي في المستوى انها تكون دير كاع لاكاي تعرف شنو هو المرض وتعرف شنو هو المرض تعرف شنو هو انسان كبير تعرف شنو وحده زوجه غادي يجيك شيء بالكبر مع داك غادي يصدق مثلا اوتر كونداز مش نسيب الناس هاو البروبليم تفضل مسيو سحوان وفي جبري مشكل لاكاي هذا المشكل انا فهمت من لاكاي من اللونطري تاع المرض حتى لا سورتي تاعو ملي يدخل البورتاي قلت للميدسان يدخل السيرفيس جوسكا لا سورتي البروبليم تاعنا مع لي بارون لا كومبرياتور تاع لي مالاد وبانت لي بروبليم هو المونك دو موان باسكو يعني لو مونك دو موان اللي خلات الامور اللي تتفاعل باسكو لي بارون يحوس يدير لي بيلون تاعو يحوس يدير لي راديو تاعو يشوف لو ميدسان يشوف الانفيرميي كذا سي بور سا المشكل دي موان نهار اللي يتحلوا لي موان انا نظن ما يكونش مشكل شكرا سي عبد الله السعيد او بي اف بريكا جو بونس كو لي كوبان الزملاء دازو لي بوان كامل جو بونس كو كاين ان مونك دو بيرسونيل تاع لاكاي كان ان مونك يعني كبير مش دوزيامون كان لا سينياليزاسيون في زوبيتو كامل ما كانش لا سينياليزاسيون الانسان كي يجي يدخل تايق انا واحد من نفسي كنت خص شيبات ما نعرفش وين يا با سينياليزاسيون دونك محتوم السير هذاك وزيد كان لو كوميل هذاك لو شيف سيرفيس مثلا كان واحد في لاكاي كي تهضر معاه يشوف السيرفيس تهضر معاه يقول لك الشيف سيرفيس هذا لو كوميل يكون رايح لي ريسبونسابل هذا الريسبونسابل هذا يخدموا في حوايج بزاف زيدهم لاكاي لورينتاسيون كذا بزاف عليه انا ما نعرف ميرسي يعطيك الصحه
Madame, j'ai entendu elle parler tout le jour. Il y a toujours les mêmes choses qui reviennent. Vous parlez d'une façon, vous exprimez beaucoup plus les parents. Comme quoi les parents, c'est eux qui créent des problèmes. Bien sûr, pourquoi les parents ajoutent bien sûr, ils s'énervent, ils crient, ils respectent, etc. Parce que là, les infirmiers, on est tous des infirmiers, quand un patient se présente à une plainte, je ne sais pas, je ne sais pas, qui gère un malade, on a remarqué, je sais qui dit bon, non, quand vous recevez, vous accueillez le patient avec ses parents, vous les installez, comme elle a dit votre collègue Béla, vous installez les deux à et quand on parle d'accueil et orientation des usagers, c'est le patient et sa famille. Parce que le patient, les parents ados, quand vous le recevez et vous expliquez devant lui comme quoi le mari va par exemple juste en observation, le ويشخصوا الطبيب ولا نحكوا على جال العمليه وتطلعتوا له باللي ها هو كاين لا شومبر اللي رايحين نحطوا فيها وين تحط قشك اكسيتيرا vous expliquez la famille parce que les parents qui يروحوا مطمئنين parce que imaginez كامل اخي عندنا دي مالات اللي يدخلوا المستشفى كي يوصلوا للدار واش يقولوا لنا لا فامي واش غادي يحكموه على داكور ايماجيني نتوما تروحوا للدار وتقول لهم ما نعرف حكموا بصح ما على بالناش سي تو الموند كي صرا بيان سور كامل يتقلقوا بس كي تروحوا تقولوا له بلي حكموا باو ناس طيبين راني شفت وين جي انا الشومبر وين حاطينو راني لبست له انا بارزون بيجاما ولا نقشوا في الارموار هذيك اكسيتيرا راهم فهمونا ها وقتاش نرجعوا نطلعوا عليه اكسيتيرا ديما هذاك لو بارون يروح rassuré le malade تاعو حطوا entre de bonnes mains et le reste تاع la famille qui يروحوا يطمنهم في هذه الوقت ils vont pas s'inquiéter واحد ما راح يعيط عليكم mais malheureusement حنايا qu'est-ce qu'on fait là en tant que paramédicaux bon je dirais peut-être parce que vous êtes dépassés, peut-être parce que tout va bien comme des, je ne sais pas quel j'ai avec des problèmes, oui, on se voit avec chez quoi, il est malade, mais normalement, non. Quand on franchit la porte de l'établissement, tout ce qu'on a comme problème, on les laisse derrière nous. On va nous faire les parents. Même écoute le mari, même écoute le parent, il faut se mettre à sa place. Il faut se mettre حنا كما عندنا مرة ورحنا للسبيطار وما عجبناش الحال كيفاش تكلموا معنا كيفاش تقبلونا كيفاش خلاونا هكذاك تاع ما على بالهمش بينا بوكل سي تو المون بصح مهما كان حنا لازم نتحكموا في شويه في نفوسنا يفو با نفعلوا باسكو حنا شفنا دي انفيرميي paramédicaux, mon Dieu, c'est sauf qui peut. فاش يهضروا مع les malades ولا les parents, ça fait mal. Ça fait vraiment mal. صارت لي قدام عيني un étudiant que j'ai eu comme là-bas avec ma mère اللي خرجت من البلوك قاعد يجبد في الخزانه بون ما شافنيش ما تولدش كي قالت له الاخرى راح عاوني باش نحطوا لا مالاد من الشاريو في لولي باك تشوفي انا ندز في الخزانه تقول لي راح هز لا مالاد بعد كذا قلت له ها قعدت كمل هز الخزانه دوك انا نهز لا مالاد كيفاش يعني الخزانه يعني كوم اكزومبل c'est-à-dire qu'il faut pas jeter la balle d'accord. On est tous concernés. نسمع فيكم كامل تهضروا بغينا un agent de sécurité un agent يخاف على خدمته يعني فري ابليتي باسكو لاكوي هذه راهي تعنينا كامل كيما رانا كامل اذا في لي زورجونس il faut se partager la tâche كي تعود في السيرفيس on est une équipe في السيرفيس par exemple Touma avec la chef de service un petit travail qui marque bon par exemple هذه la semaine ها شكون اللي يقعد وشكون اللي يستقبل لي مالاد هذوك اللي يجيكم المريض في السيرفيس كاينه اون بيرسون ماهيش قال شوفي الهيتا شوف الشيف سيرفيس ولا خاطي ولا لا سي فلانه qui va s'occuper de l'accueil des malades qui يجي تحكموا لو مالاد تاعو وفات tout le
allez في la chambre. D'accord. Madame, chaque fois j'ai un groupe. الهدف من التكوين هذا يعني نحكي انا على بوتيتر الاكسبيريونس اللي عشتها في باريكا. انا خدمت في باريكا 85 88 وديت تجربه ما شاء الله في باريكا. كنت انا هو خدمت لي زيرجونس، خدمت انستريمونتيست، خدمت سيرفيور ميديكال، وانا هو اللي ندير كلشي. في عامين ونص صدقوني ما لحقنيش مريض بكلمه يعني زايده والله. هو كما يقول الواحد تروح تلقى روحك. هي صا ديبون علينا حنا كيفاه نكونوا، اليومار نتاعنا اللي كيفاه تكون. انا جو فوزي على ليبوك كان يشفع لي سي عبد الله مدام خدمنا في باريكا ليه عامين ونص خدمت اكزرسي بوندون 2 ans et demi. مي الرسمي توت اوتور تورن اوتور دو الحديث تاع النبي صلى الله عليه وسلم. قيل ما الدين ويا رسول الله قال الدين المعامله. اذا درك حنا لا كولتور هذه الثقافه تاع المعامله هي اللي تنقصنا بوكو بليس. لو كان نحاول انايا نحسن من المعامله نتاعي مع المريض مع لي زاكومبانياتور تاعو هذاك نلقى روحي يعني نشاطر الراي نتاع الناس اللي كانوا يقولوا باللي الدين المعامله صح. هذا هو اللب نتاع المشكل نتاع الجزائري يعني وطوك الجيريان هو يخصنا المعامله ما نعرفوش نعملوا لا. صدقوني في عامين ونص ما يعرفوني يجمع الله عملت المريض وخدمت المريض وانا جو زيتو نستقبل المريض نطلع المريض مع المريض في البلوك لا سيرفيونس ميديكال يجيو حتى دي فيزيتور 12 ونص الوحده نتاع الصباح يقول لك عندي كويدر ولا الاخضر هذاك باش نطلع عليه. مي فوار ليطا اللي يجي به هذاك ما تجيش الشيخ هذاك قال انا عندي ظروف اكسترا ونحاول سيتادير دوك البروبليم وين لازم نندمجوا توت سيتوياسيون. في كل حاله لازم الاندماج ولازم وشنو الواحد يحاول ينسى المشاكل اللي يعملها صح. سرت لو كانوا يكونوا كل بلي بروبليم ما عادش نديروا لها غلط على المريض من نقصوا ما نروحناش. هذه هي ثانيا شفت باللي كاين واحد فكره داخله في بعضها اللي هي اورينتاسيون اكاي جيستيون اورغانيزاسيون. بون حنا هنا المفيد تاعنا تاع الايامات هذو سي اكاي اورينتاسيون. تقعد في لا جيستيون اي لورغانيزاسيون سي نوتر باك دو مونج. هذه الاولى. ثانيا لو بوت تاع لا فورماسيون تاعنا هذه سي كو كيما قال كان قالوا سي مالكي مام يقعد لك سمانه وتهضر مع واحد جاي جديد سمانه برك نعرف زوج كلمات سي ان بلوس فايده. دونك حنا لا فورماسيون هذه سي بور سما اتر فورمي بور فورمي. فهمتوا؟ زعما تهزو وتروحوا تفورميو. ما نساو حكايه اد سوانيون اجون ما نعرف واش هي وكل شيء. لاكاي اي لورينتاسيون سا كونسيرن تو الموند. مش une seule personne ولا ان كور ولا une spécialité. Ça concerne tout le monde. الناس الكل. هذا هي الواحد من بعد الواحد نزيدو. تفضل مسيو. Pour ajouter à ce qu'a dit mon collègue M. Bouhoué Abak, Rasoul alayhi salam, il parle de الشجرة. قال الانسان اذا كان اخر عمل تاعو وكانت يديه الشجره هذيك ويموت. داكور حنا الشجره هي لو كونسيبت اكاي au niveau des établissements. Moi mon intervention sera d'un autre ordre puisque بعد j'interviendrai au sujet de l'accueil. On aura à discuter concernant l'accueil et l'orientation. Mon intervention concernera le concept family. Je m'excuse pour le mot. Ben j'ouvre la mademoiselle, je sors du sujet. Moi j'ai eu le privilège de participer à une session de formation qui a été animée par un certain Bchir Ben Saad. Bchir Ben Saad, c'est un Tunisien, c'est l'un des 7 experts en soins infirmiers في le monde. واحد من 7 أخصائيين
في العالم في les soins infirmiers. C'est un infirmier. C'est un cadre infirmier. À l'époque, en 2014, il occupait le poste de directeur des soins au niveau du CHU Serloul de Sousse. Directeur des soins, CHU Serloul de Sousse. Entre-temps, il était conseiller du ministre de la Santé, Moustachar Wazir Saha Bitounes. C'est un cadre infirmier, je m'appelle Fermi. Moustachar Wazir Saha Bitounes. D'accord. Il nous avait raconté une anecdote à l'époque, كان حكاية qui كان directeur. De recevoir un malade dans un milieu hospitalier et extra-hospitalier. C'est un point. Deuxième point, c'est une information et orientation. Troisième point, c'est la première étape de la relation avec le malade. Alors, c'est la tête. Les âgés, c'est le malade, sa famille et son entourage. L'orientation, c'est le fait de diriger un malade à un tel service. L'écouter, c'est le fait d'entendre le patient et ses proches en ce qui concerne sa maladie et ses soucis. L'empathie, c'est une notion complexe, désignant le mécanisme par lequel un individu peut comprendre les émotions et les sentiments d'un autre. La discrétion, c'est le secret professionnel. Deuxième question. Les conditions d'un bon accueil au niveau des urgences. D'abord, un agent d'accueil. Deuxième, la présence des personnels paramédicaux et médicaux. La disponibilité des matériaux des premiers soins d'urgence. La préparation des patients pour faire des bilans, soit des bilans biologiques ou radiologiques. Rassurer le malade et son entourage, c'est-à-dire sa famille. Mettre le malade en confiance. Le préparer si le transfert est nécessaire aux autres services d'hospitalisation. Alors on a les points sur les conditions d'un bon accueil au niveau des urgences. Au niveau des unités d'hospitalisation, l'installation des malades dans la chambre. Au niveau des services, le rassurer ainsi que sa famille. Formuler les actions envisagées dans le plan de soins. Faire exécuter les actions de soins techniques. Préparer le matériel nécessaire en fonction de la pathologie du malade. L'aider de s'installer. L'hygiène du malade et son environnement. La conclusion. Le temps d'accueil est un moment d'écoute et d'information.
pour le patient et son entourage, en favorisant une relation de confiance fondamentale pour le récit de l'hospitalisation, pour le vécu de l'hospitalisation. De plus, la qualité de cet accueil est un acte satisfaisant et d'adhésion au traitement. Et merci. Merci à tous. Le groupe 2 représente 2 EPH, le PH Mohamed Boudiaf ou Slimane Emirat Verita. Avant de définir, de donner des définitions, les concepts NADO, on a donné une introduction, l'accueil. Donc, en général, le bon accueil et le premier soin, c'est un soin. Le bon accueil, le premier soin en milieu hospitalier. Dans notre pays, il est synonyme d'humanisation. Donc l'accueil, comme définition générale, c'est le point de rencontre entre l'usager, donc malade et sa famille, et les praticiens de la santé. C'est le premier contact entre équipe soignante et usagers. Donc la qualité de soins dépend de la qualité de l'accueil. Sa qualité retentit sur l'image de l'établissement et la qualité des soins. L'usager, c'est la personne qui a recours à un service et en particulier à un service public. Dans notre situation, c'est le malade et l'accompagnateur. Voilà les accompagnateurs. L'écoute, c'est le laisser le patient exposer toutes ses plaintes et ses craintes sans l'interrompre pour qu'il se sente en sécurité. L'empathie, c'est la reconnaissance et la compréhension des émotions et des sentiments de l'autre, en général. La discrétion, discrète, secret, c'est l'assurance du patient pour qu'il ait confiance c'est secret. Donc, ils se sentent, le malade, dans des bonnes mains et ne seront pas divulgués et nécessitent un personnel qualifié. L'orientation, c'est donner une direction déterminée à l'usager par signalisation et personnel qualifié. Les conditions d'un bon accueil au niveau des urgences, surtout être attentive à votre communication. Donc la communication est le point essentiel fait l'accueil. Donc qu'il y ait une bonne communication, qu'il y ait un bon accueil. Rassurer les usagers et les mettre en relation de confiance. Au niveau des unités d'hospitalisation, il faut surtout connaître le motif d'hospitalisation. Lorsqu'on connaît le motif d'hospitalisation, donc on fait le bon orientation. Donc, pour aboutir à une bonne orientation, il faut évaluer l'état clinique du patient. Merci. Bon, l'Isher-Koufia, c'est le PSP Madana, le PSP Mader et le PH Intota, le groupe. Pour commencer à la définition à l'accueil. Bon, c'est le premier contact du personnel de la santé qui nécessite un savoir de recevoir, comportement, communication et compétences. En général, c'est la prise en charge initiale d'un usager se présentant à une structure sanitaire, sans confondre les appartenances ethniques. Ça veut dire les races. Définition des usagers. C'est toute personne se présentant au niveau d'une structure de santé pour des raisons de santé, pour des informations ou bien une inspection. L'orientation, ce qui forme, elle est formée de toute une équipe du personnel de la santé qui a pour rôle informer, diriger, soigner, accompagner, donner des explications. En conclusion, c'est satisfaire les usagers. L'écoute, c'est, première des choses, c'est pour en avoir une bonne écoute, il faut avoir la patience, un savoir parler, la sagesse, la compétence, c'est essayer de comprendre l'usager. L'empathie,
on l'a défini comme c'est l'amabilité et la sympathie et la compréhension. Description. Bon, c'est le respect de la pudeur du malade, en général. C'est la conclusion, c'est avoir un secret professionnel pour rassurer le malade. Le malade qui gît, il est rassuré par le personnel médical. Bon, on passe pour le bon accueil au niveau des urgences. Et ça, en conclusion, j'ajoute à tout ça, j'ajouterai avant de passer à la deuxième avec حاجه personnelle. Avant, في وقت بكري كانت الناس pour choisir un personnel médical, surtout les infirmiers ou les infirmières, كان في وقت بكري كانوا يشوازيس les femmes. Les femmes, علاش par des compétences. Il faut qu'elles soient polies, sages et bien éduquées. بكري ناس بكري même les Européens كانوا يديروا لو تري على هذه لا مانيير هذه، يبداو بالحوايج هذه. سي ليديكاسيون، لازم تكون بولي مع لي مالاد، تكون عندها لا باسيونس، تكون حنينه. دونك هذيك يلخص كل شيء هذا اللي درناه في لاكاي لوريونتاسيون. Bon, au niveau des urgences. Bon, c'est vrai parce que dans le brouillon, on n'a pas eu le temps de dire sur feuille. Je vais essayer de... On a donné l'architecture des structures hospitalières. Il faut avoir une architecture correcte. Oui. Oui. L'information, au niveau des urgences, l'orientation, l'assurance du malade, parce que le malade qui il faut le rassurer. كيفاش راسيري وباللي ما كان والو بالعقل وكل. Et puis un personnel compétent. personnel لازم يكون compétent باش يعرف كيفاش يوريونتي لو مالاد. سينون كيعود عندنا بيرسونيل ما فيه والو ما تقدرش يوريونتي المالاد. والبيرسونيل فيه من الميديكال حتى الباراميديكال. دونك تو الموند يشاركوا في هذا فوالا في ليكيبمون. ولازم لك لي مويان. En conclusion, c'est les moyens humains, équipement et matériel. Comme une équipe compétente et un matériel adéquat, on ne peut pas nous en charge un malade. Ça veut dire qu'on va avoir des problèmes. Au niveau des unités hospitalières, première des choses, on a pensé à le groupe, à l'accompagnement du malade. Mais l'entrée, il y a le service. Ou l'accompagnement là, il y a de l'orientation, ça veut dire une fois le malade il a été orienté, la facilité de la procédure administrative est facile, il y a une bonne coordination entre les services des urgences avec par exemple la cardio, une bonne coordination, le malade la rapidité sur le service et en même temps il y a une bonne prise en charge. Ou la prise en charge qui se définit dans le confort, la communication, et puis c'est bien l'hygiène du milieu. Le malade il a une bonne hygiène, et le personnel a l'attitude correcte et la tenue réglementaire. Parce que حتى لا توني ودير يتاثر في المرض. اذا كان واحد البلوزه تاعو محلوله ويشوفوا مرض ومسخه يدخل مرض للسيرفيس يلقى السيرفيس خامج واللي استقبلوا هذاك تاع البلوز تاعو محلوله وخامجه ماهوش يلفا با تراسيوري. ونزيدوا نعطيوه المرض يلفو على الاقل نديروا دي زانفورماسيون جيريديك والبيرسونيل لازم يكون هو يعرفهم. صافي دير انا عندي خدمتي تنتهي هنا. Il ne faut pas que je la dépasse. Parce qu'il faut que نعرف الواجبات تاعي وانا جهه تنتهي وكتا يدخل الطبيب. دونك لو كوتي هذا ولو مالاد اللي في السيرفيس لازم نعطوا له القوانين تاعو في السيرفيس. كيفاش لو كومبورتمون تاعو لازم يكون في السيرفيس. فو با دي مالادي يحوسوا هز السيروم ويمشي بيه خارج بالسيرفيس يروح يشوف صاحبه في السيرفيس الاخر وهذيك هاد الحوايج هذو نعطوهم لو مالاد حتى لو مالاد يلقى ستركتور فيها كي تعود فيها منظمه وكل شيء راح يمشي مع الطريق ديسيبلين. والله يمسك
touché l'ensemble des questions presque de la même manière. Les trois groupes presque, vous avez utilisé presque le même langage, la même terminologie, les mêmes définitions. C'est ce qui est important. On a toujours dit ici vous parlez le même langage. Les partenaires de groupe personnel, ils ont le même langage avec les patients et les usagers. Mais il y a une chose, quelques-uns parmi vous, ils ont touché du doigt l'hospitalisation. Mais c'est pas ça ce qu'on veut. L'accueil au niveau de l'hospitalisation, c'est encore plus profond. C'est encore des choses à approfondir ensemble. Parce qu'il ne suffit pas d'orienter, de placer, d'indiquer au boulot. Ça y est, on a réussi notre mission. Il y a beaucoup de choses à réaliser, beaucoup de choses, et surtout beaucoup de choses à changer. Beaucoup de choses à changer. Même dans le monde il faut qu'on essaie de... ماشي عيب نشخصوا الضعفات تاعنا. ماشي عيب، au contraire. Plus on reconnaît nos faiblesses, plus on se corrige et on avance. Mais nous, quand nous regardons l'autsuffisance هذيك، الآخر c'est pas moi، أنا اللي درت الآخر ما دارش، on n'avance pas. Donc il faut qu'on essaie ensemble de dire. Parce que j'aurais aimé les trois groupes تخرجوا باللي العيوب اللي كاينين. Dans la théorie c'est bon, وكنا نعرفوها وعلاه ما نطبقوهاش. C'est ça le مفيد. Tout le monde, beaucoup d'adultes bien, il faut ça. Mais وعلاه ما تطبقش. On n'a pas demandé la recommandation. Les conditions d'un bon accueil. On n'avait pas demandé. Où sont les conditions d'un bon accueil? On n'avait pas demandé de ليه كي تقول لي تيوريكمون احنا الجزائريين كنا نعرفوا. اي فوالا تيوريكمون احنا كنا فوالا هو لو مال تاعنا علاش في الجزائر ديالنا نشكيو من لاكاي. علاه؟ في لا تيوري نعرفوا on est bien armé. Mais علاه on n'applique pas. علاه لو كونكري. وماشي وخاطيني او لا باسكو ديما نقولوها او خويا المسؤول ما يديرش او ما كانش لي مويان. شوف انا نعطيكم اكزومبل باه ما نوضرش الوقت. Depuis 1985 le corps médical, avec tout le respect que je leur dois, ils ont complètement dévié le système de santé. Je dis bien le corps médical. Parce que ساعات المسؤولين تاعنا الغالب عليهم ما يتحكموش في ils sont mal formés dans ce domaine. يعاولوا غير واش يقول لو كور ميديكال. يعاولوا غير واش قال هو. قال الطبيب. هذا les médecins تاعنا qu'est-ce qu'ils ont fait. Et c'est voulu, c'est une politique voulue. من 85 هما اللي يهضروا معايا يقولوا لهم on n'a pas les moyens. من 85 هما يشكيو ما عندناش les moyens. Nous avons des moyens plus que la France, dans certains hôpitaux. Il y a des hôpitaux en France, mais on donne les moyens qu'on a. Maintenant, on ne sait pas les utiliser. Le médecin qui dit les moyens. Les moyens, c'est le bachon, d'abord. C'est nous. Comme nous, on améliore. C'est le capital humain d'abord. La mentalité de la société تبدلت. الشيخ. La mentalité de la société تبدلت. Ce qui concerne le Jabal en 85, les chefs avant 85 كان الريفيرونس اللي يمشي. كانت الناس تخدم مع السيستم قبل لي زونسيون مع السيستم فرونسي يمشيو في سيرتان ديسيبلين. جات راهي تكون شي سياسه كي جا التعريف الناس لي نون فرونسيزون عندهم ديجا ما يقدروش يمشيو مع كيما نقولوا يفهموا فميتين كلهم فرونسي ترينين فرونسي كسوا لي ميدسان ولا
بدل السيستم شويه. حنا الغلطه اللي داروها انا نكون خدام الفرنسي اكزيست داروا يمونج موبيليتي شوف العرب هذه ما طوروها ما خلاو الناس تقرا بها باراميديكال ماذا به الطالب كيجي من الجامعه لا ديال بالي يقرا تكنيسيان سوبيريور يكون عنده التعليم نتاعو بالعربيه سواء يقرا لي بالعربيه يقرا هذيك بالعربيه سي بون ما يخرجش كومبليتون بصح اذا كان خديت هو كان في العربيه وتجيبوا الفرنسي انا نعرف دي زيتيديون كان عندي ستاجير يجيو في الفاك بوليتيك يجيبوا لي دو مو دي زيكسبليكاسيون سي سارتان مو دي تيرم ميديكال هما بغاو يسافروا عندهم دي بروبليم في الكونترول كي تقول لي عندي مشكل في الكونترول يقول لك كيفاش ما تحفظش بلي انا فرنسا عيد نستوعبوا يقول لي نروح ندير كونترول يعطيوني زيرو اكسيتيرا هذا المشكل. شوف ميرسي يعطيك الصحة باش نزيد اسمع الله كريم السوسيتي شونجي بكري حنا كي ثاني كان مرض كي تقول له مثلا جي فيزيت تقول له ما تدخلش ما تدخلش دوك يفتح الباب يدخل ذراع عليه يزيد يضربك وما دير بكري صح لا سوسيتي شونجي ماشي السوسيتي تاع ماشي كيفاش ما كنشوفش بكري كي واش تقول له يسمع عليك ما يسمعلكش الناس كنت تعرف كيما كنت الجزائريين الكل نفهموا في لا سونتي ولا في تولي دومان لا شوف اللي زوينين هeureusement que la société change. La société qui change pas, تموت. حنا اسمع ne portons pas de jugement واش هو البوزيتيف. Ne portons pas de jugement. وبالك حنا اللي ما نفهموش لا جينيراسيون هذه. اتونسيون بالك هذه هي المفهوم تاعهم هما. وحنا كنا نحكموا على ليزونسيان. ايوا شفتي ما كانوش يخليونا نتعلموا. كانوا يضحكوا علينا. كانت تتمدى باش تجيب لنا فورماسيون. بون اسمع شوفوا يا جماعه ما حناش في نفس المحيط. حنا كي خدمنا انا كون جيت انفيرمي في ساشي قسطنطين كانوا يهزوني قد هكا باسكو كنت وحدي. جيت دوز ان سيرفيس لينيك ديبلومي ديتا. في 67 كنت انا برك ديبلومي ديتا. المجتمع تغير كي كانوا ربيو فينا والدينا. كان عندنا طبيب واحد بروفيسور بركان طبيب واحد انتر يحوسوا عليه يهزوه فوق راسهم. درك راهي لي شوز شونجي وحنا لا مونتاليتي تاعنا ما تغيرتش. سينو كي نا با يبون علاش؟ باسكو علاش خاطر حنا ربينا والدينا ما رباتش الانترنت. خليك على كلش. شوف il faut jamais rejeter l'évolution des technologies. jamais جي الانترنت تحب ولا تكره؟ قبل كلش. بيان سور تقبل مي il faut s'adapter et améliorer. ما تنجمش درك تنحي الواحد التليفون مني. يا شيخ لو انت في خدمه فما كنت معاه خدام ينشر في الانترنت في البلاصه يقول له ما هو لعب عاود صح يطيح شوف قال لي بيجي يقول لنا راه خليونا البلايص سبحان الله. بيان سور من الباب وين مدام يعني واش قلت لا سونتي تمشي تهبط ماشي حكايه الانترنت ولا هذه. Premièrement, la vocation, ils sont, personne n'a fait le métier à la vocation. أنا اللي نشوف فيهم إحنا on a aimé هذا الميتي كنا نتمنى أنا بيرسونيلمون صدقوني جافي 5 ans في لوبيتال حكمة في الباروطاج ما خلاونيش ندخل نشوف لي زانفيرميير إبا تمنيتها يا ربي الحقني ودرتها يعرفوني الناس. J'ai travaillé sur de très bonnes bases والحمد لله خرجت لاباس عليها. دركا يا با فوكاسيون دركا ندير جنبي باش نسلي نخرج للجامعه مانيش راح نخدم نروح باراميديكال في السنين نخرج ندير شهريه وانا نتهنى. با فوكاسيون ils sont pas aimés هذا الميتيي. واحد لا داروا تطور ما كانش قليل بلاش نجيب واحد في ميتيي يا با دامون دو ميتيي. هذه اللي نزلت لا تاعنا سي تو. شوف هذه مدام جو سوي با داكور افيك فو نقولها بشويه عليه. هذه هي الغلطه. كل جيل يعكس جيل. لا حتى جيلنا اني نعرف بوكل واش هو الجيل اللي قبل كنا نعرف الجيل وخدمت معاهم
ما تغلطوش 80% de la génération اللي فاتت وجايه n'ont même pas un niveau moyen. واش من فوكاسيون هذا؟ نو ميم با نيفو مويان. خليني نهضر مدام، خليني نهضر. راني نقول لك جي كوني توت لي جينيراسيون من لي زاني 63. راه يبان 70 سنه. عندي 44 سنه في الصحه. 44 دون لا سونتي. شوف سامحني، رانا بنينا لا سونتي على اي اساس؟ ما كان حتى اسس اللي بنينا لا سونتي، بنيناها بشكون؟ بنيناها بلي كوميتسار. واش من نيفو عندهم؟ بنيناها بلي زانفيرمي اوتوريزي. واش باربا تو نيفو؟ لا مي واش تقولي لي فوكاسيون؟ خليه هي وينو لامور، دوك نقول لك وينو لامور. بنيناها بلي زانفيرمي اوتوريزي اللي خلاتهم فرنسا ولا اللي جاو من الجبل عطاوهم بلوزه وقالوا روح تخدم اوتوريزي. هذه جينيراسيون قاعده، واش يعرفوا؟ ما يعرفوا والو. يعرف المستقبليه بيضاء يضرب بلا ما يعرفش حتى واش هو لا سونتي. خلينا من الاخلاص مادام كتقول لك الفوكاسيون، راه باسكو الستينات والسبعينات ما كان حتى واحد يخدم في بلاصه غير البوسطه ولا سونتي والتعليم. هنا ما كاين واش من فوكاسيون. نسكت روحك، هذا واش كاين في الجزائر الستينات والسبعينات؟ لونسينيومون، لا سونتي، ليديكاسيون، البوسطه، هذا وين يخدموا. دونك اللي لقى بليصه او تري بيان يا ربي يحكمها ويسكت. واش من فوكاسيون؟ وقتاش بدات لا فوكاسيون؟ باني نقول لكم بدات لا فوكاسيون الحقيقه en 74. واش وعلى واش؟ باسكو كونت بومدياني الله يرحمه قال الشعب عنده حق في الصحه. حق في الصحه، مسكين الشعب كان ممنوع عليه يجي لوبيتال، ما عندوش دراهم. نهار قالوا لنا ميتين غراتويت، الشعب كل مسكين جاي يجري قال عندي حق في الصحه. الهياكل والعمال اللي كانوا انذاك في السبيطارات ما كانوش مهيئين باش يلبيو الرغبات تاع كل الشعب الجزائري، لا اطباء لا ممرضين لا مسؤولين لا ينديتو. راني نقول لكم السبعينات ما كان والو. خدمنا الطب المجاني تقريبا نزيد تضحيه خدمنا الطب المجاني، ضحي برك وسكت. شكون اللي كان انذاك بالفوكاسيون ولا ما دخل فوكاسيون؟ ودرك مسكين لو جون، يعني راكم غلطه كبيره. لو جون اللي درك يخدم حتى الباك ويجيب الباك سينو راه يحوس على بوست دو طرافاي. شكون اللي فينا ما يحوش على الصالير؟ ولكني انا نقول لي جون تاعنا جامي هادو اللي تشوفوا فيهم ماشي بوك مي 90% ما يضربوش المرضى. 90% ما يسبوش المرضى. 90% يوقفوا مع المريض، ولكن ما عندهمش لونكادرومون التعطير الحقيقي في لي زوبيتو تاعنا زيرو. كل واحد ما يسوكيب دو كيما قالها بينا الخوسين دو سيزونيو الحاجه الخاص. كل واحد يعني في خلاص مي il faut pas détruire toute une génération. attention رانا مسؤولين عليها. مادام نزيد نعاودها لك لي رانا مسؤولين عليها. nous sommes responsables d'une génération. والله 3 مرات نحلفها غير 60% تاع لي جون هادو اللي تهضري عليهم غير يحبوا يخدموا في لا سونتي. علاه؟ باسكو حبوا لهم ينصابوا وجابوا 16 دو موين وداروا ميديسين. نقول لكم لي باراميديكو اللي عندنا الأغلبية يحبوا يديروا ميديسين ويحبوا لا ميديسين. وتقول ما عندهمش فوكاسيون، يديروا معاهم لي زونكيت وزالي فوار، اونكيتي وزالي فوار، تو لي جون هادو اللي جاتك ب 15 دو موين الباراميديكال واش معناتها؟ 15 دو موين في الباك. اون اي 17 عملوا ندخلوا 17 في الباك. لا ما قدرش يدير حاجه خلاف هذا. ميديسين. فارماسي. وجا دار انفيرمي. سيكو في لوبيتال ما عرفناش نكادريو ولادنا، ما عرفناش نكادريو. حنا رانا نقولوا ولا غير حنا رانا نقولوا في الباراميديكال حنا نفورميو والسبيطاري ديفورمي. انا نعلموك كيف يديروا تكنيك وكيروح للسبيطار يقول لي يا شيخ انت راك تخرف على راكم. قال انا جبت شي داول راك بايخين. صح ولا لا؟ هاي زوج كلمات ونخليو الكلمه المشكله تاع
لا جينيراسيون كاينه اون ريبتير تاع بيناتهم بين لا جينيراسيون هذه. انا دخلت في 95 خدمت معايا في 95 ما زدناش فورمي ما بغيوش يدخلوا ورايا حتى 2006 ولا 2007 باش دخلوا معنا. شوف لا ريبتير اللي كاينه بين لا جينيراسيون بيناتنا حنا 20 ans. بيان سور تكون هكا المونتاليتي زياده تكون كذا كونفلي. اي 20 ans ما كاينش فورماسيون ما كاينش فورماسيون. كونفلي جينيراسيون. يا با اون سكسيسيون. فوالا با اون سكسيسيون. يا دي زوبيتو دي زوندروا تغلقوا. كاين اللي يستناو 15 20 سنه باش جا عملنا فيرمي فيه. خلينا مغلوق. تفضل. كنا برك أمة صينية الصين واحد الوقت كان نرجع دقيقة برك نرجع الموضوع. نتعاود هجمات بكري الأطفال تفكروا داروا صور الصين العظيم يشوفهم لي ساتيليت. داروا الصور وهكذا مازال الهجمات يدخلوا مازال يدخلوا. يفكروا كانوا باللي الحال هذا هو شغل يفوتوا. يعني المشكل تاع الإنسان يعني نبنيو دي زاتريما. نرجع الموضوع تاع الصحة. في البوليكلينيك قبيله خدمنا في مليار جا تلميذ طبقه هذا الجناف تعرض مصيره هذا الشيء جا يطلب مع البرد ولا كلش بداو يبروفيسيون سنه طبيب 8 ونص اسمه طول باجا كي جات احنا ناس اسمها مرشد الشيخ فيها دي زونكات فيها بريفونسيون تسمع بدنا الاجراء تاعنا اسمها الدارك كي جات الطبيبه الله يبارك ديما كذا قلت لي غير بالله دير باريسيون سمعت تفكر في روحك فتح لي روحها قانونيه لازم تحل هذا ديال ازمه الاخلاق يحتاج الكل وما تيفون معاه قال لك سي vous avez un projet d'une année soumis au pays si vous avez un projet de 10 ans plantez des arbres si vous avez un projet d'une vie éduquez des hommes يعني نرجعوا للتربيه يعطيك الصحه ماشي سي ان بروبليم ديديكاسيون هذه شوف ما كانش فينا يعني ما كانش فينا جيل او راهو الي الجيريا كل شويه كاين مشاكل الي الجيريا il travaille dans son pays il travaille يداوي في الشعب تاعو شكون هو اللي درك رايح للوبيتال باش يقتل المريض ما كاينش الاهمال لا ماشي الاهمال راهو النظام الداخلي تاعنا فاسد ومن اللي يحب يخدم ساعات ما يلقاش روحه ما يلقاش اللي يحب يخدم دونك لازم نتعاملوا مع بعضنا على حسب نحسنوا الوضعيه على حسب لا كولتور تاعنا ونحسب لا مونتاليتي تاعنا ما راحش ندير له انا لا قال ما نجم شكون السيرفايور ولا الكورديناتور دي سوان اللي فيكم درك قادر يروح المكان تاعو منين يخدم مؤسسه ويقول جام بوز لا توني كوريكت بور تو مون ماشي même le foulard blanc. En continuité à tout ce qui a été dit par M. Azier, on va voir ensemble l'accueil des usagers au niveau des urgences, mais aussi l'accueil des usagers à l'unité d'hospitalisation. Mais avant que je commence mon intervention, vous devez savoir que depuis votre départ à la vie professionnelle, c'est-à-dire il y a eu beaucoup de changements des programmes de formation. Entre autres, à partir de 2011, il y a eu de nouveaux programmes de formation. Nous avons d'autres modules. Maintenant, le module de projet de soins, la formation initiale. Moi-même, quand on s'adresse à la formation initiale, je parle de la notion de projet. La notion de démarche de soins et la notion de projet. Notion de projet de soins. La notion de projet de soins, elle incrimine les paramédicaux vers directement avec le patient. Ils doivent prendre en charge le patient avec un projet de soins individualisé. C'est-à-dire, traiter le patient dans la démarche de prescription médicale, les gestes, les soins sur les soins sur prescription médicale. S'il vous plaît, il y a un dos, il y a الدنيا ما كانش دابا خلاص
Non, le projet de soins consiste à prendre l'être humain dans sa globalité. Donc, la notion de projet, il faut incriminer le projet de soins. Le malade est un acteur essentiel de son projet de soins. Le مريض شريك أساسي في مشروع العلاجي. هو أهل التاعو. D'accord. Et on retrouve la notion d'accueil de l'usager. D'accord. L'usager, c'est la patient, c'est l'entourage, c'est les parents. D'accord. Tous nos étudiants, à partir de 2012, sont bien outillés avec tous ces concepts. Où يحتاجوا un accompagnement par vous, les professionnels du terrain, les anciens professionnels du terrain. C'est d'accompagner la nouvelle génération. Ils sont bien outillés. Ils ont besoin d'accompagnement. Les postes spécifiques pour le tournoi. C'est vous, les coordinateurs, les surveillants, les chefs de service. Bon, pour l'instant, non, je les postes spécifiques. D'accord? Donc, c'est à vous de les organiser. C'est à vous de les inciter à travailler selon les nouveaux concepts. Et j'espère que le message est colossal. Donc, l'accueil de l'usager pour technique, bien sûr, dans la manière dont les urgences l'accueil, la bouche qui est là, les services. Les urgences, l'accueil demande beaucoup de compétences, beaucoup de savoir-faire, d'accord, beaucoup de sagesse. N'importe quel infirmier peut exercer au niveau des urgences. Il doit accueillir des compétences, il doit accueillir une certaine ancienneté. D'accord? Même la sélection. Là, en tant que responsable au niveau des services, on doit influencer l'orientation du personnel au niveau des différents services. Il y a là, M. Ayyajday, le chef service, le service des urgences, PH, Mohamed Oubiad. نروح للديراج ونروح للديريكتور قال مسيو الديريكتور جاني bien avoir un personnel qualifié ne serait-ce que كيما قلت 5 قال au moins يعودوا عندي زوج qualifiés. حنا راح نشوفوا لي زورجونس انا نحكي لذلك باسكو جو كوني لو كان نواقي سوق ذلك نروح نلقى 7 8 aides-soignants qui font tous les gestes. Les gestes se font selon les compétences pour avoir une bonne qualité de soins. C'est des gestes faits selon les compétences. C'est pas n'importe qui. Maintenant, je fais un autre sur notre thème. L'aide-soignant, la IDE, ou la l'ISP. D'accord? Chacun ses compétences. Et le référent, ses compétences de chacun. D'accord? Moi, je mets un autre sur le thème. Mais, je dois se demander. Bon, l'accueil aux urgences et l'importance capitale, il est différent de l'accueil classique. Dans la manière de la technique, dans la manière de la technique, demande plus de maîtrise, plus de sagesse, plus de technicité et de compétence, puisqu'on est au niveau du service des urgences. Il exige des critères de compétence et une formation civile du professionnel de santé. D'accord? Même une formation continue, une formation spécifique. Pourquoi pas une spécialité des infirmiers spécialisés en urgence? Des infirmiers urgentistes, et des médecins urgentistes. Pourquoi pas une formation des infirmiers urgentistes? La zone d'accueil, l'accueil aux urgences ne se limite pas au guichet d'inscription, contrairement à ce qu'on pratique fréquemment. L'accueil est limité à le guichet d'urgence. داخل هذه قال نديروا ان اجون لا tout le monde est concerné par l'accueil. Tout le monde, sauf exception, les vigiles, qui يسميهم monsieur le médecin, les vigiles, voilà les agents de sécurité. هذوك اجمعوا حتى دوروا في la prise en charge du patient. D'accord?
جو نكسكيوز يخرج من البلاش ولا من بارونتيز باك لازم تعرفوا بلي هذوك هما 50% السبب نتاع المشاكل اللي صراو حالنا. داكور؟ واحد ندخلو قهوه، واحد ندخلو بالفليكسي 10000، واحد ندخلو باك دخان، داكور؟ دونك ليماج هاي ما نقدروش راكم كل غير. On parle plutôt d'une zone d'accueil qui comprend une entrée et des salles d'attente patients valides ou bancaires. Bon, c'est la zone d'accueil, comprend l'entrée, les salles d'attente patients valides, que ce soit il est valide, mais là sur le bancaire. Le malade doit être accueilli. D'accord? Le fait d'accueillir le patient, on doit soulager. Là, on peut, si je peux dire, estomper l'anxiété avec le khal interne. D'accord? Apaiser sa pensée. Solo l'absorber وحتى يعود متخلق. même s'il est énervé ولا خلعان ولا هنا راح يخمم في كلش. يوم نصبح ناكل في صرنا زايدة عملية كذا. peut-être une neuropathie vaccinale passagère, d'accord. Le fait qu'il y ait un bon accueil, c'est un soulagement. Alors déjà, il est délocalisé. كان في داوي ومرحمه يجي للسبيطار سي كل شوز. عاد الناس تحكي فيه وقال لك ليه السنه ما نديرش عليك هذيك. Alors que la zone concerne les salles d'examen, de l'éducation et les salles d'urgence d'État. On passe à la salle de soins. Schématiquement parlant, voilà, l'arrivée du patient, le prix, le niveau du triage, l'inscription, la démographie, on y plus de choses. أشكال وأنواع نشوف بالبشر يجيو البيبي يجيو الولاد الصغار يجيو لي جون يجيو لي فيار الناس الديموغرافيك حنا كل واحد مرضي سي سولون لورجونس داكور الديموغرافيك محاولة نشوفو نميزو بيبي يفوت قبل واحد سي لو كرييك هذيك حاجتنا donc inscription, la démographie, le processus de soins, c'est l'évaluation, c'est la démarche diagnostique, c'est l'intervention, c'est le traitement. On va être dans un zone de soins, hospitalisé, on a pas bien des urgences, on va être c'est la sortie du patient, il y a des formalités administratives aussi. D'accord? Mais l'accueil humain, من G1 حتى la sortie du patient, c'est tout un accompagnement. Moi, il لازم يجي لازم chaque étape يفوت عليها ولا نوريونتيو عليها لازم يلقى الطابع نتاعو يلقى الشيء اللي وعدتو به كيما قال مسيو شابوف على راديو ولا مسيو موسى قال يبعثوا لك من الموفيا يقول له روح دير راديو في سليمان الكراط الوغ كو لا راديو تاعو هي فونكسيونير elle est fonctionnelle. يخرجوا من الأوبيتال ويزيد يمشي 1 كيلومتر باش يلحق يدير ان كليشي. الوغ كو عندو l'établissement initial عنده. Le triage et l'orientation. Le principe est que le patient venant aux urgences doit être examiné par un médecin. C'est selon les compétences. Je suis infirmier, je suis fier de lui. الصح كاينه وظيفه الطبيب. Le prix doit être fait au niveau des urgences par le médecin des urgences. لا انا نروح في الغاشي قال انت واش بيك راك توجع فيا روح لا بوليكلينيك ما نقولوش روح لا بوليكلينيك يشوفوا الميدسان سي لي كان راح يخدموا هو يقول له اصبر وكنا كان هذه prioritaire. S'il n'y a pas d'urgence, voilà, s'il y a urgence, il faut le prendre en charge dans le monde. Donc, le principe est que tout patient venant aux urgences doit être examiné par un médecin. Notez que l'avis du médecin est obligatoire dans tous les cas. Il est le seul à déterminer qu'il faut traiter ou pas en urgence. Donc, c'est le médecin de décider si le malade doit être pris en charge ou non. Là, on chauffe le nez, parce que tout à fait.
ما هذاك ما تشوفوش هذا فوق البوليكلينيك أو حلين لا بوليكلينيك Le triage permet d'éviter l'encombrement et de définir les priorités du jour. Toujours ce priorité, il est essentiel qu'un triage des patients actifs soit mis en place afin de, bien sûr, l'identification des patients présentant potentiellement une détresse d'une fonction du jour. Déjà, pour le temps du jour, est-ce que l'urgence, où elle se situe? Les différentes urgences. La classification des urgences. Alors, par les étudiants d'Arnas, la communauté de l'autorité je où se situe l'urgence. Le période de approprié pour le traitement, مثلا في السي اتش يو c'est pas comme les EPH que la PCH. Dans le CHU, d'autres urgences, il y a plusieurs bureaux de consultation. L'euroorthopédie, d'accord? C'est une orientation par spécialité. الضعاف اللي كيما ذلك والتوكل هذا كله واحد منه فورماتو منه شيرورجي منه مريض منه اوفطالمو هذا ما كانش بالفورماتيك بص هو كله كله داكور permettre une évaluation continue des patients. Le tri va permettre une évaluation continue des patients, c'est-à-dire l'état du patient. Le fait de faire le tri, je suis professionnel, le professionnalisme, la démarche de soins, on a plusieurs outils, entre autres, l'observation, je vous regarde, un changement d'état, d'accord? Si externe, il est pâle, il est normal, il devient pâle, il fait un état de choc. D'accord? Le fait de faire le tri, je suis en train de sélectionner. Entre autres, dans l'observation, l'entretien, la communication avec le tri, on communique. J'ai la communication pour demain. Informer les patients et leur entourage à propos des soins à venir pour réaliser et des temps d'attente. Le fait de communiquer, le fait que nous قريب المريض نحاول ندور عليه حتى ما نحاولش طولنا عليه شويه صح ما بريزونس هذيك بيدو il est important pour nous. D'accord? هاي نوع ديريسي. كاين دي بريوريتي كاين اللي راح بلوز جون عليه. مي لو فات كو يشوفنا نضروا حيرانين سي سا فا جو سولاجي. Les différents types d'urgences, on a des urgences, vous voyez, on a des urgences fonctionnelles et bien sûr des urgences responsables. Pour l'urgence, vous voyez, menace de vie, état de choc, infarctus du métal, hémorragie digestive, etc. Les urgences fonctionnelles, menace de la fonction d'un membre ou d'un organe, fracture, les du bloc oculaire. Les exemples je compte couramment au niveau du service de l'urgence. Et bien sûr, l'urgence de ressenti. La cage, une hémorragie, voilà. Mais le patient terminal, il est souffrant. Il a un subjectif. Ça reste des projets subjectifs et on peut les évaluer. On peut les mesurer. Donc, là, on a fait une subjectif. La violence de l'usage. هذه كل تحكيو على الفيولونس أو سجنها أو ضربناها أو دارناها أو كذا mais en quelque sorte je n'en ai pas là on est en train de provoquer le patient. Alors je vais venir de vivre un événement il y a un professionnel de la santé الناس كل تعرفني في السبيطار بصح provocation يعني ma grande émission, au niveau des urgences, je m'excuse, je vais vous raconter l'anecdote par un exemple. Le service des urgences, ni d'Ahmed Otomar. يقول لي بدينا نسمع راح نجري واحد يقول له هكذا مريض هذا
ما كانش في الدخله البورتاي اللي نقول واحد كي شافني مع الكابس يمشي يباطي يجي حدا ولا 10 سنين حكمت عليه قال لي راني جيت طايح ما نحكيوش عليه هزيت بني رجعت لي زورجونس لو ميدسان حكينا شويه دخل قال لي عايز ديروا شي دواء كيفاش ندير شي دواء شارع على سهل une plaie qui saigne, trauma crânienne, trauma téléphone, une plaie qui saigne, n'a pas de choc, n'a pas un œdème dans le monde inférieur. شيء ماشي كان عنده بزاف. هزيت المرض واحد en tant que professionnel de la santé يعرفوا لي كان يعرفوا. دخلت المرض والله العظيم ثلاث ما نزيد لكم كلمة. نصبت فيه وحدي. نمسوا نقول اي épaule gauche. اي crâne. Dès le bassin, dès le thorax, dès le pied, fracture du fémur, avec un décollement de fragments d'os, véhicule fait à pied. الزون استمراري وجدوا بعد الحكي زدت professionnel de la santé دخلوني على هذا رجعوني على التاقي جو ميكسكوز بور هذا en étant professionnel de la santé الشعب ما لهمش يديروا شي صراحه انا بدي لما بعثت قال لي لا طلع على سيريا مع الدواء عشان المسلم قلت له تكفر في الفم سمع بلاصه وادي ثم بلاصه نعطيكم على الأغريسي هاني قاعدنا نقول واش راك تقول تاعي داكور en même temps au même moment كان un jeune âgé de 19 ans il a été percuté par un véhicule non identifié fracture du crâne avec hémorragie cérébrale. En même moment, on a la prise en charge واحد في السكالبي جدا راسه طايح une plaie ouverte de 15-20 cm. Il s'est agité, inconscient. Même pas, il m'a même pas eu des soins de base. L'infectueux, le pansement. Et trop longtemps, je dois les formalités administratives, l'organisation d'actifs. حتى نقلبوا الدنيا لي بارون تاعو حطوا من الامبولونس ودخلوا داروا رابروشمون داروا كوشاج وطلقوا هاكم سيدي الرياليتي عشتها عندي شهر داكور ونقول لك نجيب له بالمواطن كان له المواطن انا جو سوي اون تران دو بروفوكي لو سيتويان نقول له لازم تعود تبدل الحمل D'accord, tu lui demandes de m'adresser. هذه الخلاصة الأبيض. Comportement ensemble. Geste, des options matérielles, objets lancés. D'accord. نحتاج نكتب التصرفات هذه المواطن. المواطن كي كان فولونتير. ما يقدرش. تفضل مرحبا. لاكوي. لي فورمول دو بوليتيز. مش كلمة طيبة وابتسامة. لازم كي نروح على الراديو ما يديرش. D'accord. لازم كيروح لابوليغ البيلون داروا البيلون لازم افي طوماطو لازم لوطوبيديست ليه نهضر معاكم خير سكانات في ذلك ولا نجيب لي سكاني في ذلك لا كان راديو وكان سكانات علاه نجيب انا ملاك 10 سنين نضرب بها 200 كيلومتر على روتور بعد ندير له ان كليشي وبعد ندير هكا دي ار اس هذا هو موقع دونك التغيير يبدا هذا المفروض ما نسيبوش المواطن المواطن راهي كونفرونتي l'enfer journalier quotidien. Maintenant, on va trouver texte expression d'une intervention d'infliger du mal. نتوعد. فوق الخدام من ناحية تخرج منين تخرج؟ كما احنا خدنا في ذلك منين تخرج؟ نروح مدن. هكذا harcèlement, tout comportement qui avait une personne, humilié, la gêne, l'inquiète,
اونجي اللي عايشين هذا يكسبوا لي جيرون تحلف فيه والله ما فاهم les insultes à l'insulter. On est tous passés par cette voie, je fais un protection. Agression physique ou blessure, on a toujours même des partisans. Il ne le protège plus. Ça ne touche plus. عيط تروح تشكي دير شكوى بسيط صباح الصباح عندك قاضي عيطوك على 8 تفوت على 12 تفوت على 12 على البيت قاعد تفوت على 12 يشوفك حتى قاضي التحقيق انتوما يحب يسد فيك من تحت ومن بعد كي يديروا امر بالتحقيق وتمشي القضيه حيكون اسمها جلسه وحاكم دابا البروسيسوس وانت حتى البروفيسيونيل دو لا سونتي ما يشكيش يتضرب يسمح باه يدير لي فورماليتي داكور Pour le patient, acheter la du patient et de cause organique. En 90% des cas, également, psychiatrie pour le calmer, traiter la cause, utiliser sa confiance, la confiance et la prise en charge des personnes âgées. Gestion des phénomènes fréquents surtout à la zone d'accueil et de causes multiples, mauvaise qualité de l'accueil, due à la contre-position aux étudiants d'occupation, le décès تلقى في الدوامة Les facteurs sociaux et la délinquance sont fréquemment incriminés, mais ils émanent de toute la Bon, la délinquance n'est pas caractéristique. Les délinquants, les vagabonds, c'est typique un cadre, un établissement, on va être dans pareil. Vous ne pouvez pas éliminer la violence, c'est le risque du métier. Les vigiles ne font que provoquer l'agressivité chez les Ça, c'est كما قال المسؤول النفسي في un temps وقت لا décennie noire هذاك كان renforcer les établissements كان لا الصور تاع المؤسسات قبل ما كانش صور كي ترتب شي حاجه واش كاين l'institution تكون لنا الصور خارطين 4 متر avec des caméras de surveillance pour choisir ce faux il fait un temps où il y a des agents de sécurité سلاح تجي داخل على الباب طبطب يحل البطاقه الصغيره هذيك هذا هو الكونسيبت اكاي وانا رايح الكازاي انا رايح الامن العسكري فهمتوا كنا 10 heures du soir à 22 heures du soir كنا ندخل لاكورتي خلي ياكل بعضها كان لا ديرنيير فوا شفت de formation des cadres, par M. Messi, de son expérience pleine à Messi, à l'époque où il planifiait le conseil. L'infirmière qui a été agressée. Une infirmière a été agressée par un patient seul, par un plein de l'alcool. Il y a une fille qui a travaillé كمل هو الراجل هو راح منه وهي راح
لا صار دو سوان ولا البيرو قاعد تدير التشكيله وقاعد تدير هي ثاني ما عادش هي الديفو تاعها باينه حاجه هذا ديكومبريسي كيف كان بصح كان قابلاته هو كلمه وهي كلمه اي ماشي اللي يشوفوا الضرب واحد منهم راح accompagnement de la famille du patient décédé ماهوش كي يموت واحد الناس كل تهرب انا نقول يسهل عليك وهذا باين بلي راح يخرب نروح ونخليه داكور c'est prévenir la France toujours affecter la laïcité, isoler l'agité du public, l'inviter à s'asseoir parce que كان طلق الدواب كبرى كانت وانت قاعد تفكر se protéger à distance suffisante. شايف وانا في القضيه ديال الحاجه مش بتروح شويه وش نهرب ونخليها se défendre sans violence نحمي نفسي bien sûr لا sans راح يضربك مش بتروح مش بتروح تنكوك c'est comme ça. Faire intervenir les agents, c'est ce qui se passe généralement. يهزيدو ما يفيقش من جهه الضرب. واحد يضرب من قدام، واحد من الأرض، وبعد نعيطوا للبوليس، أنا شفناها يا جماعة الله ما يفيق. ونعطيو الطريقة، ومن بعد نزيدو نعيطوا للبوليس يدي. صح أنا عارفها صح. Se défendre sans violence, faire intervenir les agents de sécurité. L'agent de sécurité, خويا هذا هو الدور تاعو ماهوش لاشير الدور تاعو كي نتحكى انا نعيط افيزي مون سوبيريور هيرارشي خويا جي اغريسي حمل مسؤوليه في المؤسسه نديرو دي رابور تعيط للمحامي تاع المؤسسه يروح معك الشرطه يروح معك الوكيل الجمهوريه كاين دي فورماليتي ادمينستراتيف وحدها من المؤسسه شوفوا لا كان يقول معهم اكسكيوز طولنا عليكم مي لا بروميير جورني كونديسيون d'accueil intégrer dans la planification des soins le temps pour l'accueil du patient. Opter une identifiant son nom et sa fonction. Ce que nous avons fait. Une blouse, il y a le passé, du contraire, pas une chose qui chauffe, rien ne chauffe, qui va te la كيتبان الخيوط طايحه من وجهه قابليته للغوشيان فواسي صال كيوقع من الشعب ما يتغسلش تقعد في ليسيبيتي انديفيدويل دي كوك هذا وكذا مي موندر معاه انا نكزيج عليه مثلا يدير يلبس الشاشي ما نقولوش كيف يتحفظ سي سا ليبرتي انديفيدويل مي نكزيج عليه قال توني كوريك تلبس لا توني كومبليت حتى التحريكه تاعو ما تبانش تكون يدير الكارو ما تبانش البونطالون طويل السروال لا توني كومبليت داكور هادو حوايج نقدر جو بو كوريجي راح يخدم في ان ايتابليسمون يدير دي ريغل ستريكت ريغلمون انتيريور ستريكت pour les demoiselles le foulard comme a dit monsieur le médecin mais aussi le foulard blanc à une époque là qui كان directeur d'établissement Rémar Abiat c'était une exigence, une obligation. Ça en tant que règlement interne. D'accord. Aucun des étudiants bien sûr les filles qui étaient éloignées, étaient au Rémar. D'accord. Pourquoi pas instaurer cette discipline-là au niveau des établissements dans des structures hospitalières. Prendre connaissance du dossier du patient, avoir une communication adaptée pour chaque patient. كل واحد لازمه يحسب مستواه
حساب تاعو احسن القلقه اللي راح فيها احسن داكور صبح تعطوها على بنت عقليتكم انا هذه حياتنا اليوميه نخدموا بها احكي ديروا اوكي هنا سي لي فورماليتي ادمينستراتيف هنا هو En conclusion, l'accueil des usagers n'est pas que politesse ou gentillesse, mais en grande partie écouter et organiser la pompe, le confort, c'est ce qui patience et la discrétion et la أنا نقول بين الفم والبينيرو قاعد في بالي une définition de la parole. C'est le premier maillon de la chaîne des soins أو الحلقة من سلسلة النساء. كان كان هذا sur les normes مشينا على الأول كما تقول الشريك. tout ce qui suit واحد يسيب c'est la fluidité والله ما تحس بحاجه المريض راح قدام لي سوان كامل وراح يخرج حاله وما يسمع والو داكور سي لو بروميير انستون un accueil agréable sera pour la qualité et la réputation des patients. On décrit une citation de pasteur. Je ne veux pas savoir de quel parti tu es, je ne veux pas savoir de quelle religion tu es, tu souffres et cela suffit.